my wonderful listeners. One Family TV wo le muruta naŋ ali naŋ kotenke. M baadiŋolu, i ka a fo meŋ ye ko Princess Suso. Ate le moo ti meŋ ye a loŋ ko a diyaamuta kuu la meŋ ye a loŋ ko wo le mu Sadio Mane la musoo la kuwo ti, aniŋ Kitaabu Fati la kuwo ti. Bari m baadiŋolu, i ko cokoroo ka diyaa woloo faŋo daa le kono. Ali na Princess Suso lamoyi baŋ, a be meŋ fo kaŋ ɲiŋ kumakaŋo ɲiŋ to, n na a lamoyi aniŋ hakkiloo la, n kana a lamoyi aniŋ jusoo la. Princess Suso, i ko ɲaadii le mu? Own YouTube platform le soto. Anduŋ nte ŋa a miira each and every leader, ite ye a duwaa le ko i ye moo muta, i ye a nurture, i ye a build to an extent that ate faŋo be paree la le ka loo a faŋo siŋo kaŋ, ka kuwolu ke, kuwolu meŋ ye a loŋ ko, like, it will make you proud. Nte ŋa a miira leader, wo ɲanta ka ke i la dream le ti, you know. A maŋ ke like moolu ye tara i bulu, i ye tara i bulu wo ɲaama rek, i ye tara continue la i bulu. Kitaabu started it from somewhere, and a tarata group-olu le to, you know. A tarata wolu to, a be feŋ feŋ soto la, a ye a soto fo Ala naata ka a futata ɲiŋ level to. And I think he should intend the same thing. Ko a be moolu minnu nurture kaŋ saayiŋ tenteŋ, you know. And according to Sadio Mane la musoo, what she said is that kabiriŋ a ye wo platform-o muta a ye a yele, a taata le a ye Kitaabu, a ko a ye ko, m be n na own YouTube platform le yele kaŋ, you know. Saayiŋ, like, a be a try kaŋ ne ka idea soto a bulu, because that girl, according to what I observe, she seems to be an open person, you know. So a ye Kitaabu ɲininkaa, like, a be kuwolu ɲiŋ ke la ɲaamiŋ. To my surprise, according to what she said, Kitaabu ye muŋ fo a ye wo le mu ko tabiroolu ke, i ye a post internet-o to. Guys, let's try to be honest here, you know. Let's try to be honest here. Ɲiŋ mu common sense le ti, you know. So a kummaayaata baake le, niŋ kuu keta, ali ŋa n na time taa ŋa analyze, ŋa a loŋ muŋ be keriŋ. It's very, very important. Ite i la boss, i ko a ye ko, n lafita le ŋa n na own YouTube channel yele, ŋa n dookuwo ke n faŋo ye. Nte ŋa a miira wo ɲanta ka wo contact, a be a fo la ko a keta ɲaa wo ɲaandi, ɲiŋ ŋa a maakoyi le, fo a futata ɲiŋ level-o to. Saayiŋ what she wants is to open her own YouTube channel, a ye dookuwo ke a faŋo ye. Oh, then I should be a proud boss, you know? But then moo ye wo fo i ye, i ko tabiroo ke, i ye a ke internet-o to. Honestly speaking, hani nte niŋ i ye wo fo nte, I'll be mad, a be n dimi la le. But then, I'll find my way, m bi taa la le, ŋa taa, ŋa n na kuwolu ke, you know? With all that, Fatmata said a ye filmoo le safee, you know? A ye drama le safee, whatsoever thing it could be. So, a ye friends-olu le soto Kitaabu la tiimoo kono, muŋ ye a loŋ ko, a ko wolu ye le ko, ŋa moolu le soto minnu ye a loŋ ko, like, ŋa drama le soto, but ŋa moolu soto minnu be a play la. So, n lafita le ali ye n maakoyi, ali ye n so idea la. And when they acting, you guide them for me because those people, they have experience, you know. Anduŋ nte ŋa a miira movie industry kono, m maŋ a miira fanaŋ ko niŋ i be group-o muŋ to, i ɲanta ka focus wo le to, i maŋ ɲaŋ na ka acting ke dulaa doo to. Even Senegal, i la actor niŋ i la actress-olu, niŋ team doo ye i kumandi, ko i ye part le soto, i ɲanta ka muŋ play, anduŋ they are the perfect person for that part. They do go and act, i ye i la kodoo soto i ye taa. Fatmata ye wo le fo, a ko ate ye moo wo moo niŋ kumandi, a ka i kumandi le, i ye i la part play, niŋ i be a play la, niŋ i pareeta i ye taa, a maŋ group form. You know? So Kitaabu fanaŋ diyaamuta on Kerr Fatou, ka a yitandi ko wo ye group-o le form, you know. So moolu minnu ye a loŋ ko faŋo i tarata Kitaabu la group kono, they were trying to participate in Fatmata's group. Kitaabu remove everything. M baadiŋolu, let us be honest here. Let us be honest here. Nte ŋa a miira as a leader, niŋ ite taata fo ite wo step jee keta, what you should do is call those people and have a sit down talk with them. N ŋa a je Fatmata la dulaa to le. Oh, I see this and this happening. What is really happening? Do you want to leave or what? Niŋ a keta ite la rules-olu kono, niŋ moo be i la group-o to, a maŋ ɲaŋ na ka taa dulaa doo to. Make it clear to them. If they're ready to stay, they will stay. If they want to go, let them go. But then ite ye wolu muta le rek, i ye i bee muta, i ye i bondi group-o to. Wolu fanaŋ taata i jointa wo group doo to. I niŋ Fatmata be a doomaŋ doomaŋ kaŋ. Saayiŋ moolu ye wo je, they think Kitaabu ye diyaamoo ke, Fatmata fanaŋ fintita, a ye a la own side of the story fo, ali ko wo ungrateful ta le, ali ka kumoolu muta, ali ka i fo kumoolu minnu ye a loŋ ko, like, it can even put the girl spirit down, niŋ a maŋ strong, you know. And we all know Fatmata is talented. I ye a understand le? Kitaabu maŋ a tinna ntolu doolu ye Fatmata loŋ. Fatmata ye a la ɲiŋ comedy start TikTok le, anduŋ nte, I know Fatima through TikTok, not through Kitaabu's la drama group-o to, you know. Kabiriŋ a jointa, nte Fatmata faŋo ye a tinna nte ŋa a loŋ ko Kitaabu faŋo be drama act kaŋ ne, and Fatmata is part of it. I do watch it sometimes. But a kummaayaata le, like, leaders-olu, boss-olu minnu ye a loŋ ko i be dookuu place-olu to, being dookuu place-olu, waraŋ i ye group-o loo. Ali ŋa make sure, niŋ ŋa moo muta ŋa a nurture, fo a futata level-o muŋ to, a ye a je le ko a strong ta le and she can stand on her own. Ali ye i encourage, ali ye i maakoyi. This is something very, very important. Ali ŋa try ŋa ŋaniyoo ɲele ɲoo ye. It's very, very important. Ite le moo naata ko i ye ko ŋa n na own place wala ŋa n na own YouTube channel le soto, I want to develop it. Ŋa n na kuwolu ke jee, i ka a fo i ye ko tabiroo ke jee i ye a post. N baadiŋolu, ali ŋa wo jiibee fanaŋ waayi. Wo fanaŋ maŋ ɲiiɲaa, ali ŋa tooɲaa fo rek, wo fanaŋ maŋ ɲiiɲaa. You know? So Sadio Mané la musoo fintita a diyaamuta, ali be a fo la Kitaabu le ye wo fenke fo a futata disable, Kitaabu le ye a tinna moolu ye wo loŋ. Niŋ ali ye wo fo, you get it wrong. Honestly speaking, nte la own personal view, niŋ ali ye wo fo, you get it wrong. You know? So nte, I think Kitaabu and Fatoumatta should sit, i ye i la difference muta, i ye a bondi, i ye diyaa, i ye ke kiliŋo ti, because itolu bee be industry kiliŋo to, miŋ mu movie industry ti. So them split it into different fenkoolu, i be i la kuwolu ke la, i be ɲoo gaara wala ɲiŋ doo bi taa ɲiŋ platform doo to, a be ɲiŋ fo la, wo maŋ betiyaa itolu to. You know? A maŋ betiyaa itolu to. One thing I want you guys to know, moo la mee industry to aniŋ ka talent soto, ka tambi moo miŋ ye a loŋ ko a dunta saayiŋ saayiŋ, it's something different. You understand le? Moolu si moo loŋ noo le, a ye mee ɲiŋ dulaa to, moo kiliŋ ye wuli naŋ, a ye naa, a ye mala, ali ye a show talent miŋ ye a loŋ ko people appreciate it. Fatoumatta hani a ye kundiŋ ke, like, niŋ moolu ye a je i ka jele le. Anduŋ dindiŋo le mu miŋ ye a loŋ ko she needs help. She need encouragement, you know. Anduŋ ŋa a miira like Kitaabu should be part of those minnu be a encourage la, you know, because a ye dookuwo ke le under him. You know, m maŋ a loŋ fo a ye dookuwolu ke, fo a ye muŋ ne ke baŋ, kandoo be keeriŋ, I'm sorry guys. You know, so Kitaabu should be part of those that should encourage her, you know. But kuwolu bi taa kaŋ ɲaamiŋ, nte, honestly speaking, I'm surprised. Ɲiŋ ye m maa le. A ye m maa le, you know. Fatoumatta came out, a diyaamuta ka a yitandi ko ate la kuwo faŋo ye a tinna Kitaabu ye doolu muta, a ye i bondi groupoo kono. That's not how a leader should behave. Seriously. We have to be honest here. That's not how a leader should behave. Kabiriŋ Fatoumatta faŋo ko Kitaabu ye ko nte, I want to leave the group. Nte, I think what Kitaabu should say is that, oh, I'm having my own YouTube channel. A ɲanta ka a encourage le, a ye a fo a ye a be procedure miŋ use la ka viewers wolu soto. At the same time, a ye a yitandi Fatima la ko, you having your own YouTube channel should not stop you being part of Team Kitaabu. We are family. And anytime I need you in my team, puru i ye part play, I'm gonna call you because I'm your big brother, or I'm a father to you, or whatsoever name a be a dii la a la. Nte ka a miira that should be part of the number one role Kitaabu ɲanta ka miŋ play. Anduŋ fanaŋ Kitaabu should bless Fatima. Niŋ a taata fo a ye a la own YouTube channel soto, a ko a ka taa la a ye taa dookuwo ke faŋo. A ɲanta ka a bless le, a ye a encourage. Hani a ye a je faŋo a ye movie dundi, movie miŋ ye a loŋ ko faŋo, like, it has some mistakes. Kitaabu should call Fatima, a ye a fo a ye ko, ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne i mistake ta jaŋ ne. I be ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke la if you want to have this. Nte ka a miira this is how leaders should behave. But saayiŋ faŋ hani dookuu dulaa faŋ, when leaders see that ite, i be kuwo doolu ke kaŋ miŋ ye a loŋ ko, like, a si harijee doo naati, you move to another level, i ye itolu tu jee, like, i ye a start ka hard feelings wolu naati, ntolu moo fiŋolu n jusoo a ye m batandi le de. We have to be honest here. Ntolu moo fiŋolu n jusoo a ye m batandi le. And we really have to be careful of that. I ye hadamadiŋo je le. Niŋ i ye moo je a lafita ka move to another level, niŋ i maŋ a maakoyi noo, kana ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i be a la kuwolu jindi la. Because Fatoumatta, the reason why she came out, a diyaamuta, Fatoumatta, kabiriŋ Kitaabu diyaamuta Kerfa to, a pareeta, Fatoumatta la fansolu le ye a call, ka a fo a ye ko n disappoint i la kuwo la, according to what she shared. Ali taa ali ye a la video lamoyi baake. I ka a fo a ye n disappoint i la kuwo la, ko niŋ i ye ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke, i ye groupoo le form. Fatoumatta faŋo ko ate maŋ group form. Fatoumatta ko ate maŋ group form. Ate ka moolu kumandi le, i ye naa i ye part play a la fenkoo to, a la drama ɲiŋ to. Niŋ i ye part play jee fo ka pare, when they are ready, a ye i joo i la kodoo la, i ye taa. That's how she is doing it. A ye wo le fo. So ŋa a miira it will be important, like, I'm not saying Fatoumatta should disrespect Kitaabu. Moo maŋ ɲaŋ na ka keebaa disrespect. But I think fanaŋ Kitaabu fanaŋ a ka kuwolu taamandi ɲaamiŋ, he should also observe it, a ye a hakiloo tu as a leader. Dindiŋ jamaa le be a bulu, dindiŋolu miŋ ye a loŋ ko a be i karandi kaŋ ne, anduŋ he is like a mentor to them, you know. And some of us, like, niŋ ŋa moo je as our mentor, n ka i la footstep le nooma. So when you're doing something good, we're going to follow that. But there are certain stuffs when you're doing it, niŋ ŋa a je a maŋ, like, you know, m be n suŋo bondi la jee le. So I think Kitaabu should also be very careful of that, you know. Ka a fo ko ne Kitaabu le ye Fatoumatta futandi ɲiŋ level to. Maybe some of you know Fatoumatta through Kitaabu's drama team or whatsoever. But Fatoumatta have been doing wonders janniŋ a be join la Kitaabu la fenkoo to. Wo dindiŋo hani i ye a je fo i ka a loŋ ko Ala ye a so le. And she is a woman. She needs encouragement. Moolu ɲanta ka a encourage le, ɲanta ka a maakoyi le, ŋa a yitandi a la ko, you can do this, keep it up. Hadamadiŋo, it's important to be independent, you know. I te tara la saki noo la moolu bala, or i ye tara saki moolu bala, i ye a fo ko ne, whatsoever you doing, like, you can do it without those people. You have to be independent. You have to stand on your own and build yourself, you know. Truly speaking, kitaabu daa be moolu kono minnu ye a loŋ ko, like, i ye a maakoyi le. Nte, I'm not saying that ko a maŋ a maakoyi or whatsoever thing it could be. But then I think it will be very, very important niŋ moolu be ɲiŋ kuwo analyse la, ŋa n hakiloo tu. A kummaayaata baake le. A kummaayaata baake le, you know. Kitaabu ko a ye groupoo le form or whatsoever thing it could be. But Kitaabu made a mistake by telling Fatmata that ku tabiroo ke yaa, niŋ a keta a ye wo le fo a ye, niŋ a keta a ye wo le fo a ye, a ye wo mistakeoo ke. A ye wo mistakeoo ke le. Because nte la boss niŋ n naata jaŋ ko i ko I want to stand on my own, I want to open my own company or whatsoever thing it could be. Nte ŋa a miira ite, you should create that, like, how can I even call it? N batu na miira foloo faŋo la. I ɲanta ka wo environment build n ɲe le. Wo environment o, i ɲanta ka a build n ɲe le, and i ɲanta ka a yitandi n na le. You have to encourage me and show me that you can do this. Just go for it. I get your back. M be i encourage la. I'm gonna push you. And anytime you need my help or idea from me, come to me and I will help you. Ite ɲanta ka wo environment o muta le, i ye a create i la wo moo ye. But don't, like, kana kumoo doo fo, kumoo miŋ ye a loŋ ko, like, it will, a be a la, dafay wàcce bayreem bi. That's not good. Because I think Kitaabu's what really hit Fatma. Wo le ye a tinna Fatma fintita a diyaamuta, you know. But I don't think ɲiŋ faŋo ɲanta ka ke problem ti, problem miŋ ye a loŋ ko faŋo moolu ɲanta ka ɲoo saba la internetoo kono baake. So Kitaabu, m maŋ a loŋ fo Fatmata le bi taa la. If Fatmata can do this, let her just go and have a sit down talk with Kitaabu. I la differenceolu, i ye a try, i ye a kacaa, and let them make sure i ye ɲiŋ issue i ye a baŋ. Because niŋ Kitaabu ye moolu soto minnu lafita a la, i be a follow kaŋ, let him also know that Fatmata moolu lafita a la le. Not because of anything, but people just love and appreciate her naturally. Because a la way of acting, you know, and the simple life she is living. Moolu ye a appreciate wo le la, you know. So it will be very, very important. Moolu minnu ye a loŋ ko i be ɲiŋ drama industry kono or whatsoever, ŋa ŋaniyoolu yele ɲoo ye, ŋa ɲoo maakoyi, n kana kuu jiibee, you know. Fatmata is talented and she have a bright future ahead of her when she is strong. And Fatmata have to be strong, you know. I ye ɲiŋ duniyaa kono je le, niŋ i kuŋo maŋ bamba, i kuŋo maŋ jaa, you can never make it, because Gambia naata ke saatewo ti, saatewo miŋ ye a loŋ ko sometimes instead of encouraging each other, we want to pull each other down, which is not good. N na wo attitude n ɲanta ka a faliŋ ne, you know. N na wo attitude, we have to change it. N ɲanta ka a faliŋ ne because it's not something miŋ ye a loŋ ko a be ntolu bee maakoyi la. Huh? So it will be very important, like, leadersoolu minnu ye a loŋ ko ali ye ali la groupoolu form le to help the younger ones in order for them, like, i ye talent miŋ soto, i ye a showcase to have a bright future in it or whatsoever it could be. Ŋa a try ka i encourage niŋ i taata fo i lafita ka stand on their own and be independent. I think that's something very, very important, you know. Fatmata niŋ a taata fo a ka, because wo YouTube channel o, according to what she said, a ye a dii moo le bulu, bari a maarii buka a use baake. She approached that individual, ka a fo a ye ko, like, ɲiŋ YouTube channel o, like, can I get it, puru n ka n na kuu, n fanaŋ ka n na acting ke jee and so on. The person willingly give that account to Fatima, you know, puru a ye a la kuwolu ke jee. So niŋ Fatima taata fo a ye wo explain Kitaabu, nte ŋa a miira Kitaabu should be proud of that. And show the whole world that, hey, ŋa moo muta le, ŋa a dadaa fo a futata ɲiŋ level o to, and a fanaŋ printing a la own YouTube channel soto. So let's follow her there as well. Ŋa a follow. She is someone talented and she is doing great in the movie industry. Let's follow her. I ye a encourage, you know. Because one day or the other, the two of you might need each other. Ali mu actor niŋ actress o le ti, ali si soola noo ɲoo la at any time. You know? So it will be very important ka hakkiloolu tu wo kuu siifaalu fanaŋ to. And as a leader, niŋ kuu taata fo a sotota, try and sit with your people. Have a dialogue with them. Talk to them. Know what they want, you know. Probably you might be doing certain things in your group miŋ ye a loŋ ko moo maŋ lafi, a maarii maŋ lafi a la, you know. Time to time, niŋ i ye sii ali ye kacaa. Fo kuu le be keeriŋ miŋ, ali ye muŋ ne je ɲiŋ group o kono miŋ ye a loŋ ko, like, you not comfortable with it. Let's have a dialogue, you know. They will be open up because you create that space for them, you know. But there are certain things miŋ ye a loŋ ko faŋ a be ke la faŋ a maarii be lafi la ka pull out le ka taa, you know. Anduŋ niŋ a maarii taata fo a ye wo idea soto ko a lafita ka loo a faŋo ye le, puru ka a la kuwolu ke a faŋo ye. Still, a encourage, you just push her, i ye a yitandi a la ko she can do it. You know, i ye a yitandi a la ko she can do it. She can do it, seriously. So, ɲiŋ be kummaayaa la baake le. Sadio Mane la, that lady is talented, you know. That lady is talented, and there are certain words we are writing, a maŋ futa, what she did, blah, blah. Of course, you can blame her. Maybe a fintita ɲaama a diyaamuta. Some of you will see it as a disrespect. But fanaŋ, niŋ i ye a je a fanaŋ fintita to speak out, a ɲanta ka a la own part of the story fo le, or else all the blame will be put on top of her. All the blame will be put on her. You know? And ate fanaŋ te wo allow noo la. Because ate fanaŋ, like, Public figure le mu a ti. You know, and a la wo feŋ ko a ɲanta ka a protect le. A ɲanta ka a protect le. So fo a si finti naŋ a ye diyaamu. So I think the two of them should just sit down and have a talk. Let's encourage that rather than ŋa tara internet to ka a fo ko ne Sadio Mane la musoo, teŋ niŋ teŋ, we know her through kitaabu, blah, blah, and so on. Wo dindiŋo Ala ye a so wo londoo la le. Ka probably a niŋ a wuluuta le faŋ, nobody knows. And before being part of this kitaabu team or whatsoever it could be, she's been doing her own things. You know, she has been doing her own things. So, ali ŋa try ka ɲoo encourage. This is something very important. Ali ŋa try ka ɲoo encourage. Ali kana kara ke moo ti muŋ ye a loŋ ko m be wordsoolu safee la muŋ be a tinna la wo doo be discourage la, wo doo be a miira ate le winta or whatsoever thing it could be. Let us be very mindful of that. Bossisoolu, ali fanalu ye ali hakiloo tu. You know, as a leader, there are ways and steps you take. Niŋ i lafita i la group o a kana janjaŋ, anduŋ niŋ i lafita fanaŋ whatsoever i ye muŋ fo moolu ye, moolu ye i respect a kaŋ, i ye i buuɲaa a kaŋ. Stepolu bi jee le, stepolu muŋ ye a loŋ ko i ka a taa, kummaayaata baake le. Anduŋ niŋ i la moo taata fo a lafita ka independent, ka kuwolu ke a faŋo ye, be that first person to encourage her. Bari ite you claim that ko ite ye wo person, you the one that nurture her. Ite le ye a build fo a futata ɲiŋ level o to. Or you played a role in her being in that step. I think it will be very, very important. I ye a encourage. Be in the picture. Certain activity niŋ a be a ke la, go over there, encourage her, tell her, ali ɲiŋ niŋ ɲiŋ ke, ali ɲiŋ niŋ ɲiŋ ke. Sometimes ite faŋo si move soto muŋ ye a loŋ ko you will need this girl there. Tell her, hey, come over. We need you here. You know, come and play this part for us. A jiibee rek, ali be a try kaŋ ne ka ɲoo encourage, ali be publicity dii kaŋ ɲoo la, anduŋ things will go smoothly. But then ite a fo la moo bota i la group o kono la, a ye doolu kumandi puru i ye a maakoyi ideas o la. At the end of the day, i ye wo niŋ a teerimaalu muta, i ye i bee bondi jee, anduŋ kabiriŋ wo ye i kumandi fanaŋ a ko i ye ko, ŋa n na own YouTube channel le soto, and I'm planning to work on my own. Instead of encouraging that individual, what you did is telling that person that tabiroo ko i ye a post internet o to. Ite ye a yitandi wo la le ko wo, a bi taa ka wo muŋ na a maŋ dii i ye, a la progress o a maŋ dii i ye. We have to be honest. If at all that Fatoumatta ye wo muŋ fo, Kitaabu ye wo le fo, nte I'm disappointed. You know? And nte, I like Kitaabu and I still like him. Moo buka i baŋ moo la. So we all Gambians and we love each other, you know. But then, a la wo respond na ka a ɲanta ka a jiibee kuu ke le, you know. A ɲanta ka a jiibee kuu ke le. Yeah. Ala baraka baake. Because ɲiŋ mu kuu le ti muŋ ye a loŋ ko a ye m maa le. And I was thinking that coming out ŋa kuwo ɲiŋ. M baadiŋolu, m be Princess Suso la kumakaŋo ɲiŋ moyi le a ye meŋ fo. Because moo-wo-moo niŋ a la hakiloo le mu, moo-wo-moo ye meŋ je i ka wo le fo. Saayiŋ m bee ye a lamoyi aniŋ hakiloo la le. M baadiŋolu, ali kana a lamoyi aniŋ jusoo la. Because niŋ n ŋa a lamoyi aniŋ jusoo la, n te a moyi la a ka meŋ fo. Ka baa duŋ, niŋ i ye a kaŋ faatoo teyi, i ka a niŋ bankoo le domo. Wo le ye a tinna a la kumakaŋo, ate ye meŋ je kuwo ɲiŋ to, a ye meŋ lamoyi ɲiŋ moo fuloo la kuwo to, meŋ ye a loŋ ko wo le keta Sadio Mane la musoo la kuwo ti, aniŋ Kitaabu Fati la kumakaŋo ɲiŋ ti, a ye meŋ lamoyi, ate ye meŋ je jee, ka a tandi ko ɲiŋ kuwo ɲiŋ be teŋ ne, ate ye a la kumakaŋo ɲiŋ taa, ate ye a fo wo le ɲaama. Woto m baadiŋolu, moo-wo-moo niŋ a la opinionoo le mu. Saayiŋ n kana a la opinionoo taa ŋa a muta kuu doo ti. Because ate ye meŋ je, ate ye wo le fo, m baadiŋolu. Woto m be alu bee tentu la, m be alu jayi la. M be a fo la ali ye ko Alamaa tiloo too diyaa la, Alamaa maabee la saama fanaŋ na, ali ka n lamoyi waati wo waati, ali la wo dammaa wo ye n sii le, wo ye n kontaani. Woto m be a fo la ali ye ko wassalaam.